kindlasti see ongi siin üks siis selline taktikaline käik, et võib-olla Ert Selva mingites mänguelementides mängib viiese kaitseliiniga. Siis Lääne see mees, kes figureeris siin nädalavahetusel, andes Märten Pajunurmele 20 minutit hiljem punase kaardi, kui Pajunurme... Ja esimene pealelöök on juba tehtud. See natukene tühjema palliga, millega ei ole Levadi harjand, aga Liivak karistusala tagant läheb ka löögile ja posti kõrval läks see. Siit Levadi on harjunud selle. Ja pärast sel... 3 tundi kojusõitu, ja kas see oli kuusse? Kuressaare näiteks on ju alati teada tuntud selline viskok, keda ongi raske murda, kuna see blokk on ees, aga madan senderdus ja võrg saiseb 11. minutil Mustaba selleks meheks, kes siis Girona süsteemist Levadiasse jõudis. Ja nüüd ikkagi on väga raske. No. Levadia siis praegust ikkagi väga ilusti liigutas, ei lastnud FC Elva mängijatel üldse pallil lähedale jõuda ja siis suhteliselt ikkagi vabalt said senderda. Ära lõend Premium liigas, no vaatame, äkki nüüd ka midagi kerutoob, oi. Ja, nii jälle läbimurre. Tuleb ka lüüa. Aga jah, mõjutab, et tuleb palliga. Julge! Et nii, värav on tühi, Thompsoni käes on pall, Thompson lööb! Oi, mida meie silmad näevad Martin Thompson 24. minutil! No aga ütleb niimoodi, et Thompson on ka ainuke Eesti koondise mängi Eest Selva koosseisus, kuigi ta mängib rannakoondises, siis on ta ka rannakoondises löönud väga olulisi väravaid, näiteks minus Prantsusmaale ja sellistele suurtele riikidele, et Martin Thompson jalas ikkagi see üllatus on olemas. Samas teises küljes tahan nagu ära kiita neid mehi, kes siin Anile pressi tegi, et see on meil... Millega Ani tegeb, see on Sakar Luka olemas sööda talle. Et see on Ruben Jaagant, kes seal tegi korraliku pressi ja vasaku jalaga Martin Thompson lati alla. Läks Ani seda päästma, aga no siin ikkagi tuleb... Kaitsetööd, jah. Aga juba Levadi karistusalas lööb ka Kruus Tõrjub ja Thompson vahel. Tean, kes teda hakkab asendama, aga küll see uudis siis mingi hetk välja tuleb, aga sudib. Nii rünnakus kui kaitses, et... Jälle Kruus ikkagi ei suuda seda trajektori ära tabada ja Levadia läheb 42. minutil juhtima Sakar Ljuka. Kruusi poolt selline väga suur kingitus. Eks kohe näeme kordust igades Sakar Ljuka siis 42. minutil viib Levadia jälle juhtima. Näidlame, oli seda oodata lihtsalt millal. Ja mina ei oleks oskanud oodata, et see tuleb standard olukorrast. Just kiitsid. Jah, jah. Aga see on see kommentaatori teedus. Selgelt. Kõik paigas. Lani annab. Välja kirivalt, pehmelt ei läks jätkab, aga... Iga vaheajaks need klipid ja momentid välja vaadata, millega... Kas siis sinu ajal ei olnudki seda? No, ütleme niimoodi, et meil oli... Lani! Ei jõua ikkagi vahele! Jaba! Viib kolme väravaga... Siis või noh, kahe väravaga Levadia ette, Levadia kolme värava peale 49. minutil siin isegi. Nii sina värav paalt, et saadaksid sassi. Ütleme järjekordselt selline olukord, mõnda järjekordselt. See nüüd ütleme siis selline värav, kus Levadia ise ei pidanud väga nagu seda mängu ülesehitamist tegema, et sealt siis kas... Kallaste pani selle söödu. Ei, minu arust söötis Anti Ivaste söötis selle tagasi. Ja söötis liiga nõrgalt. No ikkagi Kallaste ju selle söödu sai, ei ikkagi hea Ivaste. Minna Premium liigasse. Noh, tema enda pärast võiks see olla. Kas siis koos Elvaga või siis meie siit klubialt väe. Klubist liigub edasi. Kaugel löök, Kruusilt hea tõrje, tuleb veel üks üritus, jälle Kruus. Stella langeda. Võtta paremas ääres palliga.
Kuznetsov jätab Jakovlevile, et Sender tuus viiekasti joonele, tuleb ka löök ju. Läheb mööda. Rinnaga omaks ja kui palju ruumi tegelikult Järvelaiul on, ega ta... Nii, vasaku jalaga Lani sinna Tomsoni peale. Lahti Reilson. Suudab palju. Tuleb löök Karasjovi bussi! Reilson. Naaduste kaitselini taha. Kahjuks Ilves. Villemsi löök, aga see läheb mööda. Vaadjal nagu mainitud Flora ja Paide ees. Ootamas kõlab ka lääne. Lõppu vile. Levadia läheb edasi veerand finaali. Kes on nende vastane, eks seda saab teada kunagi hiljem.